Le trésor de la culture occitane, c'est la poésie des troubadours. C'est le Moyen Âge, c'est le grand moment. Donc, c'est pour ça que ça m'intéressait. Je suis sensible à la culture occitane, surtout la culture occitane de cette époque-là, qui est d'un très haut niveau et qui est méconnue. Dona-nos a conéisser çò que tu coneisses e a aimar çò que tu aimas. Mai que sensible a la cultura nòstra, Michel Guéraud la sublimèt, e lo ligam entre lo cineasta e l'occitan èra natural. Son lien, il est là, il est dans cet endroit comme ici, dans cet endroit où il a tourné la plupart des films qu'il a fait, c'est-à-dire vraiment cet ancrage méditerranéen. Et la culture occitane, il était né là, c'était naturel qu'il y vienne. Il a beaucoup travaillé avec, évidemment, Yves Rouquette. Talament lo desir me mina. Donc il y a vraiment quelque chose de très puissant, de très fort dans son œuvre. Per qual? Je dirais c'est du Bresson occitan, parce que c'est à la fois dans un dépouillement extraordinaire et une exigence esthétique totale. Lo musician Gérard Zuchetto trabalhèt amb Michel Guéraud, en particular suls films Trobadors e Crosada. Èra d'una exigéncia terribla sul son. E aquò es una causa importanta per nosautres musicians, per de que lo son vòl dire lo prigond de la poesia. Miquèl nos a balhat a conéisser çò que belèu avèm pas encara comprés del trobar, es a dire la modernitat, l'universal. Amb un cinquantenat de realizacions, films documentaris o ficcions, l'òbra de Michel Guéraud es militanta, poetica, singulara. Decidèt de Tèrmes assietjar amont en Termenés, qu'es un castèl famós. Voilà, parfait. J'aime bien une image épurée, abstraite, et surtout dans des films qui se passent comme ça, enfin, qui viennent du passé. J'ai l'impression que de mettre du noir, ça permet au spectateur de projeter aussi son idée du passé. E ara vos dirai, monsenhers. Es aquò que m'a agradat amb lo Miquèl, aquela intencion de l'uèlh de la camèra. Lo negre que tira, que tira vers una causa que pòdi pas saupre çò que va venir, mas es, li fau fisança. Es aquò, la fisança e l'encontre. L'uèlh, l'uèlh de Michel, aquò qu'agacha tot. I a pas res qu'es perdut, pas una causa, pas un temps. La color, lo negre, lo blanc, tos uèlhs, Michel, sus ieu, sus los autres, sus lo monde, aquel agach pregond que daissa pas res passar. Ton uèlh, ton uèlh que va mancar.